Moni Macheza ndine Jackie. Nde akuti South African Airways yachita cancel ma routes obwera ku Malawi ikuchita cancel from November. Chifukwa devaluation ya 44%. Ikunena kuti it's a unsustainable route. Kulisa apindula nayo. Pajamati when poverty strikes, friends run away. See you. Friends are running away. Chifukwa poverty has stricken. Takwa mavuto abali amba utawo. Nimenezi makalia. Anyway, I hope kunena kuti somehow, somewhere, zintu zilongo so, right? Kupitirira. Akuti mai wina ku South Africa, wachi Malawi. Anaitanisidwa ndi mwamuna wake, kuchoka ku Malawi kupita ku South Africa. Ndio akapeza kuti mwamuna uja uko, akupanga so chibwezi china. Iyeyo anali odwala. Ndi atazindikira choncho wazipa. Wazipa ku South Africa kuja. Ndikodi chinzimu chimene chichi cha suicide ichi tingathane nacho bwanji? Mentality imene yomaona ngati kuti mathero ndikudzipha basi tingathane nazo bwanji? I don't know. Chifukwa chonena kuti dzaonjeza kwambiri. I don't know. Alilitsa makolo ngatanenso ni mwana wina basi. Kunena kuti pamene popo mwina tiziganizira kuti mmene ndinanenera I think ndinapangapo video ina ndakula kuti heartbreak yitu imahita aliyense. Amene sana kumane heartbreak yitu ndi kuti mwina ena alipo sana kumane na koma zintu zimachitika. You move on. Imakhala choice kala ufuna kukhala naye munthuyo zili ndiwo khala naye. Komanso ukhoza kumusiya kupitiriza moyo wako. Simathero a moyo yayi. Simathero a dziko lapansi yayi. Kama khala kanyengo kowawa ndipo kama wawadi kama wawa chimaleme heartbreak ichatu sizocheza koma madutsa patulukira mbali inayo basi tipitiriza. Moyo mapitirira basi mwakafika sopenaso kwayang'anaso anthu aja mwana ankakuzunguza mutu uja iwe nkumazati ninkafera izo kani wekhato chifukwa choti nyimbo zatani nyimbo zasintha sukumvaso mmene unkamvera kachikondi kamene kaja kasungunuka kapita mwamba ukonda ena zimakhala choncho basi anthu timadutsa ndithu nyengo ngati zimenezi. Nde hopefully wina wache pena pache amene akuzunzika mwamuna wina wache akumuzunguza just think of it kunena kuti muli ndi choice muli ndi mphamvu. Munthu padziko pano pali anthu ambiri billions of people. Muntu mmodzi sangakhale olamulira moyo wako we. Muntu mmodzi sangakhale mathero a moyo wako kuti fayoni ndo andikhomomitsa ine basi zata. Anthu osewa alipo tambirimbiri. It's just mind over matter. Tikuona kuti mwandikhomomitsa lirani minani puputani mamina basi ijani mukhuta tini. Limozi basi momwe wanu. Osadiso kumadi amene ifayota nandisiya ndiye kuti adzizuzika moyo wake ose alizibe nchi zimachitika. This is just a part of life. Chimawawa ndi chimadiriza. Umakala njala ichausa imvaso ndikuwonda ndikutha chifukwa cha heartbreak. Koma kenako basi tsiku lina zangu dzuka upeza kuti kuganiza zina munthu uchasuna muganizire tsiku lonse. Kenako tsiku linaso kenako ndiso aja ndani baje. Life goes on. Nemwina tidzikonza mentality yathu tidzikonza kunena kuti kodi mukudzibera muzidyera madalitso mwina kutsogolo kunalidza okoma zabwino koma mwadzidulira moyo pano chifukwa cha munthu onena kuti mwina akanakhala opanda ntchito pa moyo wanu pa after years. Nde I don't know I don't know how to fix that problem koma hopefully anthu tidziona moyo wanu todoini. Ndete ndikambeza kunja bajati makwenya moyo kunja ngani hii ndiye Amina ndi Sara ana wawa nda ku Egypt adala ku Egypt makola wa ku Egypt koma anasamuka makakhala ku America ne mchikhalidwe chawo ndi achazi kulipirwa ma arranged marriages onena kuti makolo awo kaya abale awo akulu amasankhira mabanja asankhira mwamuna uyu mwamuna wako adzakhala uyu udzakwatira ndi uyu amachita arrange aliyana komano anawa chifukwa choti anakhala ku America kuja ali ang'ono mentality yawo inali yosiyana. Komanso amakhala ndi amayi awo amamvera amuna awo kopya chilichonse chomwe amuna awo amapanga kapena manena amachikhulupirira. Anatinso ndi mchimwene wawo sanali anawo khaya awiri atsikana anali anagwirizana Amina ndi Sara koma abambo awo anali ndi makhalidwe ena ake onyasa kwambiri. Oti makonda kwalowera anacha kuchipinda amagwira mosakhala bwino mosatani mpaka anacha anakachita report ku school kunena kuti zimene abambo athu akumapanga amatichita ma video koma akumakhala osayenerera akumatigwira koma mosayenerera azagwira ana malo a private osakhala bwino chani ndi ana anakanena
Anatakanena school inakanena kubungwe lina anachita launch investigation. Koma atachita launch investigation amayi awo anacha anabwera kuzanena kuti anawanda aboza na uyipa kwambiri. Musa khulupirire zonse zisabodza. Abambo acha anana taxi driver. Kenako anthu acha amayi awo sakwabakira ana kunena kuti anawanda oyipa bambo ndakunena zona. Kenako anaja patangotha nthawi kochepa anabwera kuzanena kuti tabwera kuzachosa ma statement tinanena acha tonse tinanena tinanama. Amina ndi sawa chakuzanena kuti zonse ziyanzaboza fufutani timanama. Nde anthu achadi anazifufuta opanda wina okayikira kuti ana wangabwera kuzanena zonsezi ziti zabodza. Kenako kuzanena kuti zonsezi nzabodza after mayi awo atabwera kuzanena kuti ana wamanama. Anthu acha anangoisiya nkhani ija anayitayita pompacha kumapitirira anacha kumayamba kumakula pang'ono koma aliyense amadziwa kuti koma abambo awo anawa ndi ovuta osapanganika ayi amapanga anali strict kwa anacha zosakhala bwino zija zoti samaloledwanso kupanga chibwezi chifukwa chonena kuti anasankhira azibambo onena kuti adzakwatirane nawo azibambo akuluakulu aku Egypt oti anali kale ku Egypt iko ndi amadikira kuti nthawi ikakwana awakwatiwitsana aja. Anawo bambo awo dzina lawo anali Yasa anali ndi ma brothers dera lomwelo ku America kumene amakhalako ma brothers mwana wamuna akazi awo anali ndi community yawo kumeneko ndi ma video amene Yasa amajampula ana ake. Look at these eyes. If I put my eye on you, I'm gonna get sick now. Okay, turn it off, Dad. Yasa amalondola ana ake kulikonse nkumajampula olo kuntchito. she smiled to the customers. Bubba, she has to. Part of her job. She's in trouble. Apa kwa jambulanso ana ake. Nice legs. I got this. Take this blanket from this one in the back. No! Go. No! Get away! No! Atsikana wanakanena ku polisi kunena kuti amaopa abambo awo kuti tsiku lina azapanga chipongwe azawavulaza. December 2007 amayi awo anatenga nawo kuthawa nawo koma kenako anabwereranso kwa amuna awo nde anapeza kuti atakula pang'ono anacha apeza chibwezi chake mwamuna wachikuda. Nde chibwezi chicha amachipanga mwanseri chifukwa choti amaopa abambo ake amati koma abambo anga atatangodziwa kuti ndapeza chibwezi sindu zoti zingati bwanji nanga zamadziwa anampezera kale abambo ena ake kuti akwatirane nawo ali ku Egypt akudikirira. Nde amapanga chibwezi chicha mpaka anakumana ndi mayi ake anyamatayo amagwirizana amayi amamukonda koopsa. Nde iye amamva ukondedwa kwambiri kwa amayi amenewo kuposa kunyumba kwawo kwa abambo ake analovuta kwambiri. Koma sipanatenge nthawi Yasa anazindikira kunena kuti mwana ake apanga chibwezi koma chibwezi icho apanga ndi munthu wokuda. Nde Yasa anakwiya anammenya kumuwuza kuti chibwezi chimenecho chithe zisadzachitikenso uyenda bwanji ndi munthu wakuda. Nde zinthu zimapitirira ana abambo aja anakhala ndi obsession sopano kwamba kumamulonda mwana wawo uja amamulonda sala uja iyo chakaya kupita ku shop kamera kumalondola kuti amuone kuti alipati akutani. Nde sala uja suti chibwezi chanasiya amapitirizabe ndi nyamata uja fa anamukonda kwambiri. Koma zinafika noposakhala bwino kunena kuti atakwana zaka 16 sana anazindikira kuti ineyo pakhomo pano sindingakhale sindikufuna kukwatira ndi amadala amene andipezera aja moyo wanga ndi wina samafuna kutsatira tradition. Nde anachita decide kunena kuti anathawa kunyumba kuja anapita kwa anti ake aja anamusunga amadziwa anthu onse amadziwa zomwe zimachitika iti koma zinaziya zoti nzakwawo. Inali pafupi ndi nthawi ya Christmas atathawa anayesera amayi ake umamuitanisa kuti zibwere ananena kuti basi ndasamuka sindisabweranso. Kenako amayi ake adayamba kumamuimbira foni kumuzonena kuti abambo awo afuna akupepese chifukwa choti akuvomereza kunena kuti akhala kupanga zinthu zolakwika kwambiri. Iye uja kumva kuti abambo anga afuna kundipepesa amakayikira kuti bodza. Anayimbira foni anthu angapo akuluakulu kuti amuyimbire foni amuwuze kuti abambo ako akuti ubwere azakupepesa. Iye uja mene ndikudziwira abambo anga kuti 1 ndapanga chibwezi ndi munthu wokuda 2 ndathawa, which means kwa iwo ndi chinthu choti achita manyazi kwambiri kunena kuti mwana wathawa ngati kuti alibe control. Ndamakayikirabe kuti sakuziona bwinobwinoyi koma anthu aja anamuimbira mayi ake anachita kumuchonderera kuti chonde abambo ako akuyitana afuna kunena kuti wakhululukire. Yes, sir. I called my sister and told her that, he was
trying to say that he wanted them to come home, and I told her it's a trick, just don't go back, just stay away, and she said she wasn't going back at that time. Hajana mwimbira mai yake anachira muchonderera kuti chonde amambo kwakuita anafuna kunena kuti wakhululukire. Uchada ananero kile muno nditani ndibwera amai yake nkumupatsa tsiku bwere siku lakuti ngati mwana uchada anabwera kuti ndafika amai aja awo achita bwino mphaka oso ali kuti mphaka uchaso kubwera Amina adabambo anu afuna kutengeni mupite kukadya kaya mupite shopping Christmas anali madzulo abambo achati kubwera dai ndabwera ndifuna kuti ndikutengeni ndikupangeni treat pepani paja zonse zomwe ndakhala ndikukupangirani ndikuzindikira kuti ndalolapo anaja zinthu zasintha ete anatengana onse aja awiri atsikana Amina ndi Sara anakhala kumbuyo kwa galimoto iwo aja kukwera kutsogolo nkuyamba kuyendesa kuchoka anafika pena pake anayima amambo aja anatulusa mfuti anaombera atsikana onse awiri Amina was shot twice in the chest. Sarah, the younger daughter, in the back seat, was shot 9 times. Sarah managed to call 911 for help. She names her father as her killer. What's going on, ma'am? I'm dying, that's what's up. anaombera tikutuluka mtakisimu cha kuthawa atsikana onse awiri anamwalira apolisi anasaka abambo aja ayasa sana wapeze ne kudziwa amadziwa kuti munthu yakubisidwa mu community mwawo chifukwa chonena kuti muchikhalidwe mwawo community yawo the fact kunena kuti mwana wawo uja wachita mwano wakana kukwatira ndi abambo amene anamusankhira ndi kwa iwo ndi chinthu chonyazitsa kwambiri choyenereka kuti mpaka na amuphe munthu kunena kuti iweso kundimvera chifukwa chani alibe nazo vuto kumupha munthu kaya ndi mwana wako kandi chani nde mu community mwawomo chinayi chinthu chovomerezeka chonena kuti anthu anawaombera mmanja kuti mwampanga bwino amene ndi anawabisa apolisi amadziwa kuti ulo mwana wawo wamuna mchimwene wawo atsikanayo amadziwa kumene abambo ali amadziwa kuti ulo akazi awo amayi awo atsikanaja akudziwa kumene ali koma anthu aja samaulula anayesera kufufuza utani palibe amene amaulula anabisidwa kwa dzaka amayi aja maliro ana awo aja anakasiya mbali mwa msewu anakayika mbali mwa msewu mandawo akuti njira yowayalutsa kwa achititsa manyazi kuti anaopusa alipe ana awo nde zikhalidwe dzina ndi zomwe anthu ena amatani amapanga abambo aja analobisika kwa dzaka zambiri koma kenako anawapeza anawagwira fora anali neba wa mayi wina wake sankazindikira kuti ndani kana azindikira bwanji ataona pa TV kana pa YouTube documentary ngwimba phone ku polisi koma atawagwira anapezeka kuti anammangaso ndi mwana wawo yemwe Nyamata mchimwene wawo atsikana chifukwa choti yenda amene amabisa nemwaona ndizikhalidwe anthu ena zoopsa timaona ngati pena tili ndi mavuto koma anthu ena amakhala ndi mavuto eti kuti anthu amalolera kupweteka ana awo omwe chifukwa choti atsutsana ndi chikhalidwe choti anawo sakuchitani sakuchivomereza sakuchifuna nengani yalero inali imeneyo tsiku labwino.